Forest Sabit Ting Banglo Lahurijan Eastern Range Ranga Pahar ke parlo patumi brainy phai hini jerlo apor malom humni DI truck lapen 407 a truck Kanghu athengpi kar thang pon hup ne pon long check lo thengpi thengprang rai kom kete munit rengun e puwai phita chimit me penpen thengpi Kanghu atum do piklang lasom si Lahurijan Eastern Range Ranga Pahar ke parlo Ting Banglo Forest Sabit along patumi brainy phai hini jerlo apor malom humni DI truck lapen 407 a truck Kanghu athengpi kar thang pon hup theklong si ingnam rai kom saikhi tumpen nep dun long check lo forest tumpen nangkapachini dun ke kadokave 248 CFT mate pharohini ra plikebra ne ke CFT doji napen hithia long ador suri truck sikep kalite suri truck ne ke panbak doji agari lapen athengpi nep pon long check lo lapen kadokave asayanta forest department atumpen chepari deng pon lo Dilai pen bijoy rong pi karbing long live